taf, je te dis les thunes. Qui dit argent dit dépense, et qui dit crédit dit créance. Qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde. Qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce. Qui dit poche dit deuil, car les problèmes ne viennent pas seuls. Qui dit crise dit monde, dit famille dit tiers-monde. Qui dit fatigue dit réveil, encore c'est la veille. Alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse. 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 Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand il y en a plus, rien à encore. Et cela c'est tous les problèmes ou bien la musique. Ça te prend les tripes, ça te prend la tête. Et puis tu pries pour que ça s'arrête. Mais c'est ton corps, c'est pas le ciel. Tu touches les oreilles et là tu cries encore plus fort. Mais ça persiste, alors on chante. Alors on chante. Alors on chante. Alors on chante. Et puis seulement quand c'est fini, alors on danse. Alors